Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan, pakiabutan mu sana king pakamalan mung Anak ing grasyang aduan ku keka, ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan ding e bininyagan, isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristiano, pamiagat pakikametung ding manungkulan bininyagan, pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding magingalu, sampat at damla king panaun, palakuan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup, at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nuka magari, akamtan mi ya, pauli ning pamamintakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa ampon ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan king Indu ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya, ing Dios depat no mu, keka pu Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Israel. Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning manigapu, inya king lual ning balayan, karin a ko miglayunan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut sakit, inyang kabud ya mewaglit. Ing anak a kekang beit, penintun ye i Kong Jose. King templu ya tuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan deng doktrina ning Berbo ipanaral na. Ing panun king lasa na, dimdam kung makalapit na, itang kekang karaingan, pawa ngang kapakumbaban. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minulad katayaman ing Korderong mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan, purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keya, tikpan da ing lupa na, ketang basan a pupura, at saka re pitunganan, koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan da retang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman, e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan, lubus birya nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu, ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu, banua i Jesucristo. Ikit da iti tengalan ding apostoles silangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung trono, matilo yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun, kanuanan ampon kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala ra ngan sana Ginu't tuyag ing saup mu, ring anggang magkasusi king pamansag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba ming apangaintuliran a bangnan ding pangaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua ampong katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria. Mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apagkebutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu, ampon ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pu pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Birhen de los Remedios. Ba mi lang apangaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung i Maria, antimong indu mu ampong reyna. Pagkalam mu sana, king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu, layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamatupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka, ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul. Lalung-lalu na deng Parish Youth Ministry, Barangay San Antonio Pastoral Council, Sita Celis, Erwin Dizon, Teresita Cruz Pineda, Nida Murakami, Resty Simbulan, talaturu ning San Antonio Elementary School, Bulaon. Special intention, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Janet Wong, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Empang family, Janet Wong, Peter Louie Pinlac, para king 9 days nang Isabelita, king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Eduardo, Ilio, Julius Andrew, Gloria Javier. Barangay Captain Arman Nugid and Councilor Randy Balingit, Mr. and Mrs. Victoriano Pagku, Mr. and Mrs. Abel and Bang Guevara, Abel and Bang Guevara, Mr. and Mrs. Ruel Montero, Mrs. Gloria Garcia, Mr. and Mrs. Ener David, Mrs. Lucy Nakpil, Mr. and Mrs. Telma Pantoja, Mr. and Mrs. Juan David, Mr. and Mrs. Roy Gomez, Mr. and Mrs. Armando Mercado, former Barangay Captain Bener Pineda, Mateo and Brenda Alterejos, for arriving safely. Mrs. Rosie Butchu, Mr. and Mrs. Ernesto Butchu, Miss Consolacion Ungcad, Lorenzo Ungcad, Joy Arcega, Glo Magtoto, Kaloy Labung, kaladuanang Anastasio Nakpil, Juanita Timoteo, at ding kapasalamatan da naman pu ring pamilya da ring mebanggit. Thanksgiving, Abby Gigante, Agnes Sarmiento, Alet Suba, Alexander, Alan Clark, Alona Morales, Angelito and Jean, Arvin Gigante, Baluyot family, Benny Siminig, Cabrera family, Canibel family, Chati Dupale, Cheska Ducut, Clarice Siminig, De Leon family, Dizon family, Dolor, Emily Bueno and family, Erlinda Celso, Esther Dizon, Evangelista family, Flora Deyang and family, Galang family, Gamboa family, Gloria Gigante, Gopez family, Goson family, Guzman family, Herschel Clark, Ising Simbulan, Janet Deyang, Juan Ronquillo, Jean Quiroz, Jennifer Serrano, Jenny David, Jeremy and Jericho, Jeron Cabrera, Jervis Bundalian, Jesus Simbulan, Jewel Ronquillo, Jigger Ducut, Joe and Ren Ronquillo, Jolie Medina, Jowen Magkaling, Joy Pagku, Juanita Ronquillo, Kathleen Romero, Kylie Salenga, Kelly Bundalian, Kirstin Cadava, Labong family, Leticia Lansang, Libdan family, Lilo Pagku, Limpin family, Louis Sarmiento, Lourdes Guzman, Laika Arcega, Macy Dizon, May Gigante, Magdalena Sikat, Maida Almario, Malig family, Manalo family, Manny Bautista, Marian Briones, Marimar Vital, Merlia Cadava, Micheline Dizon, Monares family, Nakpil family, Nila Gopez, Normita Mercado, Ofelia Medina, Pineda family, Plato Mercado, Rancy Simbulan, Reniel Ronquillo, Reyes and Valencia, Roderick, Ricky Cadava, Rio Ros Ducut, Rodulfa, Romero, Roncal, Ronnie Pasamonte, Ronquillo family, Rosen de Leon, Rustica Nicdao, Ruth Ann Briones, Sally Pagku, Sampang family, Santos family, Sarmiento family, Sibug family, Siminig family, Socorro Paule, Stephanie Kembawen family, Sumang family, Teddy Magkaling, kambe ra pu ring karelang pamilya. Tolentino family, Tulabut family, Velasquez family, Zach Evan. Special intention, Alexander Paulo, Allen Pineda, Anamor Sunga, Ann Gamboa, Aris and Carol, Arlene Siminig, Baby Tayaw, Brian and Liza, Butchu family, Caduco and Infante, Caduco. Calalang family, Camille Bustos, Castro family, Catherine Gamboa, Selfa, Shini Puno, Cherry Vital, Dabsu family, Eliza De Jesus, Eralyn Pasamonte, Jelly Ocampo, G Manese, Gloria Gigante, Hazel Natividad, Ian Sibug, Iris May, Jane Wei and Sang, Jeffrey Manese, Jenica Bundalian, Jigger Ducut, Jing and Percy, Joel David, John Mark Cabrera, Karen Marin, Crisel Sibug, Labong family, Lalaine Nicdao, Lian and Ronald, Lourdes Esteban, Lynn Limpin, Lynn Pelayo, Malyari family, Marites David, Mark Dizon, Mark Navarro, Mark Dupale, Marian Navarro, Meng Pasamonte, Mia Zia Puno, Mylene Dugan, Ocampo family, Pagcu family, Pines Canlas, Principio family, Relly Cabrera, Rio Ross Ducut, Risa Lintag, Romero family, Rowena Magkaling, Sheila Aying, Cyrene Dizon, Tagorda family, Temporada family, Tricia Barrera. Birthday, Abelardo Bognot, Abram Lavares, Arnold Luge, Eloisa Supan, Keanu Dean, Luna Villarin, Maria Caballa, Reggie Soriano, Romeo Manalus, Sheila Lapid, Virgilio Ocampo, para king quick recovery nang Abnel Nakpil Sr., Agnes Castro, Eileen Perez, Aurea Cortez, Carmen Ronquillo, Cesar Nunag, Danilo Celso, Derek Ford, Grace Pascual and family, Jordan Pasamonte, Jose Alberto, Luz Santos, Noel Celso, Pablo Tolentino Sr., Zenaida. Para king kaladua da ri Adelaida, Adriano, Agapito, Ageda, Alejandro, Alfredo, Alimira, Alan, Amador, Annalyn, Angel, Angelica, Angelina, Angelo, Anita, Anselmo, Antonio, Arcadio, Arlene, Asuncion, Augusto, Aurea, Benjamin, Benny, Bidang, Candida, Carmelino, Carmelita, Caroline, Cesario Sr., Charles, Colon, Crescencia, Damaso, Dante, Ding, Divina, Domingo, Eduardo, Elena, Emerita, Epifanio, Ernesto, Estanislao, Estela, Eudocia, Eufemia, Eusebio, Filemon, Felicidad, Fernando, Francisca, Francisco, Gemma, Hener, Gertrudo, Gloria, Hilario, Homer, Hugo Sr., Ines, Jaime Sr., Jennifer, George, Jesus, Joaquina, Jan, Jordan, Jose, Josefa, Joselito, Josie, Juan, Juanito Sr., Julieta, Lane, Liberato, Librada, Lionel, Lloyd, Lucrecia, Luz, Lydia, Magdalena, Maria, Maria Sofia, Marietz, Marina, Marlin, Maximo, Melanio, Mercy, Milagros, Nelson, Nestle, Nestor, Norma, Normelita, Ofelia, Pablo Sr., Pasita, Paulino, Pedro, Pepito, Plaridel, Rafaela, Rafinzar, Randy, Remedios, Remigio, Rene, Rey, Reina, Reynaldo, Reynold, Ricardo, Roberto, Rodolfo, Rodrigo, Rogelio, Romar, Ronald, Rosalyn, Rosie, Ruben Sr., Ruperto, Rustico, Soledad, Teresita, Tom, Trinidad, Vicenta, Vicente, Virgilio, Visitacion, at Zenaida, para king death anniversary nang Candida, Elmer, Janet, Roberto, at Trinidad. Talakad ta pu para king dalit a pamuklat. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu pu king dulang ning Ginu pagmasusyan iting banal a Eukaristia king pamagwakas na ning kekatamung novena anting kapagsadyan king kebaitan na ning kekatamung nuan a Indu, kekatamung Kapampangan, ing Virgen de los Remedios, at ing Santo Cristo del Perdon, kekatang pagdebosyon. Kaniting misa, kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan, yabe tala pu ding kapatad tamung Parish Youth Ministry at ding kaparokya king San Antonio. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekami ing espiritu ning pamanalastas, katutuan, at kapayapan. Saupan mu kaming magkapilit king mabilug ming pusu, ban abalu mi nung nanu ing kalugud-lugud keka. At potang abalu mi na ing kaburian mu, pagkaluban mu ke sanang tetagan makaganap kaniti. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamasang ibat king muna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Mibalita kanaku king ating mangapalyaring imoralidad libutad yu. Bage a tutung makarine a e ra darapatan agyang ding paganu. Mibalita kanaku king ing metung kekayu, pakiabayan ne ing dara na, ing asawa na, tata na. Makananu kayu ngening makapagmaragul king ugaling anti kanyan? Sukat kayung dumine at lungkut, at ilako ye king kekayung katipunan ing lalaking dinapat kanyan. Aku naman, agyang marayu ku kekayu, makanyan man kasanmetung yu ku king panandam. King lagyu ning Ginu tamung Jesus, inatulan ku ne iting lalaki king depat nang makarine. Anti na ku mung atyu ken kanitang desisyun ku. Anti ning makatipun kayung miyabe-abe, makayabe ku kekayu king espiritu kapamilatan ning upaya ning Ginu tamung Jesus a atyu kekatamu. Sukat yang ibie iting lalaki kang Satanas para king pangasintang nang katawan, ban ing espiritu na miligtas ya king oras na ning aldo ning Ginu. E mayap ing mapagmaragul kayu. E yu wari balu ing kasebian, ing ditak a lebadura, papagalsan ne ing masa. Kailangan yeng ilako iting matuang lebadura na ning kasalanan, ban maging ganap kayung dalise. Kanita, maging bayu kayung masa a alang nanumang lebadura, antimo ing tune kung sadyang balu tungkul kekayu. Makasadya ne ing kekatamung Paskua, ngeni i Kristo, ing biserung tupa na ning Paskua, isakripisyu ne. Inya pagmasusyan taya ing kekatamung Paskua, e king tinape ating matuang lebadura, ing lebadura na ning pamikasala at imoralidad. Nune, king tinapeng alang lebadura, ing tinape ning kalinisan at katapatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, kapilan man ing taung marawak e mekatulan. E mu man buring akakit ding taung palalu, kasaman mu ngan ding mangarawak a tau. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinglang ampong talampalasan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Ding sablang magsantung keka tumula la, at idalit da keka kapilan man ing tula ra. At ding sabla king lagyu mung malugud, dinan mu lang santungan. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang misan mu namang aldo king Sabat, linub ya i Jesus king sinagoga at tinuru ya. Ating metung a lalaki karin, panat ya, wa na gamat. Ding mapilan a eskriba at Pariseo manintun lang dalan ban asangkanan deng darapat mali. Inya pegumasdan deng miyamasamas ban akit da nung manulu ya king aldo na ning Sabat. Dapot balu nang Jesus ing karelang babalakan, inya ngana king taung panat a gamat, "Talakad ka't munta ka keni king arap." Tinalakad ya ing lalaki at minta ya king arap. Kanita nganang Jesus karela, "Kutnan da kayu, nanu ing paintulut nang marapat ning kekatamung batas king aldo na ning Sabat? Dapat mayap o dapat marawak? Sagip bie o makamate?" Miglalawe yang makapadurut karela ngan. At kaybat ngana king lalaki, "Iyatyat me ing gamat mu." Inatyat ne at ing gamat na kinayap ya. Dapot mikamas la kang Jesus at pisabi-sabi ra nung nanung malyari rang arapat laban kang Jesus. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Nagumpisa pung dintang ya ining pandemya ngeni, ing COVID. E wari pu ing metung a tuturu ra kekatamu ban aiwasan ya, ya pin ing mumunan dili, pamanos gamat. Manos ta pu kanung gamat. E mu kabud pamanos, nune talagang pamanos miyamasamas, ngana. Atin pa pung ikanta me ing happy birthday. Anggang e mayari, e katutuknang manyabun gamat. Atin pa itang pakanyan-kanyan, pati singit, pakalinisan me. Aliwa mu yan, nung kaybat mung menos gamat, mag-hand sanitizer ka pa. O kaya ing usung-usu ngeni, anyang misan kewalan pa't kebatingan keng palengki, alcohol, e wari, pakalinis-linis me pa. Are nga aliwa ngan itang metung, me-dry na ku balat keng alcohol. Nya ngeni, mag-lotion ya pa. Aro, buri me pang mas malinis yan, paped-manicure ka, ngana, bang kanita luminis yang taganang-tagana. Pero, o yan pu ing malinis a gamat, ne pu. Itamu pung Kapampangan, kepampanganan taya itang metung a kanta. Anak ta pang malati, tiru da ne nyang grade 1 tamu. Atatandanan ye pa pu? Nung e yu ne pu atatandanan, tuki ko kanaku, pati kayung manalbe keng live stream. Nung e ko tinuki kanaku, mapapa kayu. Maging kasing taba ra kayu. Ngana pu nitang kanta, aduang gamat, kaili ampong wanan, lawen mu la, malinis la, pakpak ta la, isa, adua, atlu, lawen mu la, malinis la. Alang mapapa, tinuki la ngan. Yan pu, ing aduang gamat, malinis la. Pero makananu ya talaga ing malinis a gamat? Keng pu kasing ebanghelyung dimdam tamu, e mu ing marinat ya ing gamat, e mu mabuluk ya ing gamat, mapapanat ya kanu gamat ining lalaking linapit kang Jesus. You could just imagine, ketang aliwang translation, e man pu mapapanat, nune mayayagnas ya gamat, ngana. Mas mabuluk ya siguru at mas makariri ya. If you have this kind of hand, what is the natural tendency? Salikut me, ale? Salikut me. At keng kakasalikut mu, kakasinup mu keng gamat mu, akwa mu na sigurung makomang, akwa mu na sigurung masingkul, ne pu, keng pamanyalikut mu keng gamat mu. Anya pin pansinan me ing Ginung Jesus, anyang sabian nang pakayapan ne, e na sinabing wasan me ing Safeguard. E na sinabing tugtugan me ing alcohol. E na sinabing i-hand sanitizer me, ngana. Makananu neng pepakayap ing gamat? Iyatyat me ing gamat mu, ngana. At anyang inatyat ne nining tau, kanita ya kinayap ing tau a iti. Stretch out your hand, nganang Jesus kaya. E wari pu keng amanung Ingles, atin yang buri nang sabian itang potang, "You extend a hand," ngana. O "You give a hand." Nanu pu ing buri nang sabian? Sumaup ka, ale? Saupan me ing kapatad mu. Pakamalan kung kapatad, o yan pala ing tune malinis a gamat keng Apung Ginu. Ing gamat a makayatyat, ne pu. Ing gamat a makayatyat, ya pin ing tune malinis a gamat. Kapilan ta la yatyat deng gamat tamu? Alimbawa, ngeni namung pandemyang karanasan ta ngeni, karakal pu mangailangan. Karakal pu itamu makapangan ta pa naman makatatlu pati ngapun. Pero neng kaya akit mu la retang LSI, akit mu la pu retang keng slum area, den pung mialiwang taung magkasakit, we have to extend the hand to them. Iyatyat taya ing gamat tamu kareng mas mangailangan kesa kekatamu. E mu naman mu kabud pamanyaup yan e. Neng kaya you have to extend the hand kareng frontliners. Good job. A tap on the shoulder. Na sana isundu yu, ne pu, ing sakripisyu yu at nanang karagul, sana asadsad tamu, lalu na kareng keng medical frontliners a ren. Sana pu asaupan ta la kapamilatan na mu man itang pamamie tamung moral support karela. Itang pamamie tamu pung affirmation karela. Itang inggagawan da, maragul tamung pasalamatan. Ita, we extend the hand to them, yatyag taya ing gamat tamu kaya. E wari pu, yan naman ing gewa na ning Santo Cristo del Perdon, anyang sopan na katamu king kekatang pamikasala, anyang iligtas na katamu, tikabus na katamu, inatyat no ring gamat na king krus at mete ya para kekatamu. O yan ing pamanyaup na ning Ginu kekatamu. At yan, tikyan na naman ning Malaindung Birhen king keyang bie, e wari pu anyang mibalita, pemalita ning Anghel Gabriel king ya milamnan ya, ing metung king belita na naman, ing kapisan mu, i Elizabeth. Milamnan ya naman. Migaganaka ing Indung Birhen, bakit? Matua ne rugu i Elizabeth e. Abalita na mepipi ya pa ing asawa na. Onta makananu na la mu, aduang matua, ing metung milamnan ya. She extended her hand to Elizabeth and Zechariah. Inatyat ne ing gamat na karela at sinopan na la. Ing pangaindu na king keyang anak, e mu mekatapilan ing inatyat ne naman ing gamat na para king anak na. At anggang ngeni, yatyat ne pa mu rin ing gamat na para kekatamung pakamalan nang anak. Anya pin naman ing tema tamu ngeni, e wari, sopan na katamung mantun lunas kening kekatamu pung daralanan at ilapit na katamu king Ginu tang Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, o yan pala ing tune malinis a gamat. Ya pin ing gamat a makayatyat. E me papaburen miraras mung miraras at sasalikut me ing gamat mu. Istung makasalikut ya ing gamat mu, ing makaturu pane mu, yaku, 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 ne pu. Pero ing buri na ning Ginu para maging yang tune malinis ing gamat, yatyat me. Lalu na karetang mangailangan, lalu na karetang buri tamung tapikan a pago ketang masanting a gagawan da. Pero king katataulian, yatyat tala ring gamat tamu king Apung Ginu at ipaniwala ing sabla keya. Amen. Pakamalan kung bininyagan, kaybat tayang pang-ikit ing Ginung dinapat metung a mala ban atulid ing pangalisya ring Pariseo, ngatangan pung manalangin keya, Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para king Papa at ding Obispo, kapilan man sa e la manatiling tahimik, potang ating dewakan a mararapat. Nune ipasyag da ing katutuan, kasing tatag ding propeta, ing Ginung Jesus at ding apostol. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang atyu king kayupayan, manakit la sanang matampang paralan, ban atulid do ring sasakupan dang darapat kamalyan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para karing sablang pengari, e ra sana tutukyan ing maling lunus a babie dalan king anggang kapritsu ring karelang anak. Nune mabiasa lang munye disiplina, potang iti kailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Para kekatang ngan makatipung keti. Kapilan man sana, e ta tatakut misangkut, nune matatag tang isane ing pamikakapatad a pamitulid, potang malilili ya ing metung karing kekatang kapatad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ituru mu keng mitulid karing kekeng kapatad. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, maralas mung tinulid ding kekang apostol, uling tutu mung kaluguran, at uli nita, buri mung mipakayap. Pagkaluban mu ke sanang tetagan, misangkut king pamitulid karing kapatad mi, pauli ning dalise lugud, agyamang iti kamua ra o kalyan da kami mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. O, mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, balikdan mong mitmung lugud deting ain ning kekang balayan. Saupan mu kaming makatalus king matulid at king mayap at arapan mu, at tapat makapasyag kaniting karing kekaming kapatad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Sulu na ka ning metulelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, inya pin mu meto ke tawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ko pu kekami, Indu, Birhen ning pakalulu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, Sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanuan nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ding pakalulu ding banal a regalung tatanggapan mi, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian, at gawan da keng epektibung talapatutu king kekang katutuan karing sablang bie a tagkil mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu ring mekipagdaun kaniting misa, lalu na ring kapatad tamu keng youth ministry, kekataming PYM, at makanyan mu rin ding kaparokya tamu king San Antonio. Bukas pu, ing offerers tamu reng midaun keng misa, yapin deng PPC o ing Parish Pastoral Council, ampo ing Parish Finance Council o ing PFC. Paganaka, ing misa pu bukas abak ya. Alas 8 ne pu ning abak, 7:30, magumpisa ya pu ing rosaryo. At kaybat pu itang pangagatpanapun, alas 4, keng live stream, manalbe tamu pu, yapin pu ing Archdiocesan Celebration, ing canonical coronation na ning Birhen de los Remedios. Pasibayu, keng tapung live stream. E ko pu mumunta ketang venue, uling e ra kayu rin pu paluban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. O Indu ning Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampon kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan miunlad milablab, ing pamikalugud agad lilaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok, ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, ingat pu king pamanuli. Mayap a bengi.